Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Précédemment dans Squatter. Katou ? Dokter Flat, j'ai une idée. Eben, pou Eric, nou pou fer enn makadamia version 2.0. A drwat, Eric, a gos pou twa. Dakor ? Sa. Parce que si tu fais une erreur, notre plan va foirer et ça va te faire chier en tout cas. Alors, Nat. Top. Ça marche ? Ça marche. Ouhou ! Là, ça va le faire chier, chier, chier. Oh yeah, ça va le faire chier. Bon, allez, on cherche les clés. Je sais pas où il a pu mettre ces clés-là. Cherche de son côté là-bas. Ouais. Là. Ah. C'est là. C'est là, c'est là. Tout ça là ? Nadim, va. Il va revenir. Va, Nadim, va. Allez. Allez, allez. Allez. Oh, j'ai fou. J'ai chaud. Monsieur Labrayette. Vous vous foutez de moi ? Qu'est-ce qui se passe ? Vous allez pas arrêter avec du tapaz ankor ? Vous vous foutez de moi ? Monsieur Labrayette, nou pou pa pe fer tapaz. Ki pa pou fer tapaz ? Non. Écoute, je vais appeler les gardes, hein. Je vais appeler les gardes tout de suite. Les quoi ? Vous m'entendez ? Les gardes. C'est quoi ça, les gardes ? Vous comprenez pas le français ? Hey, vous êtes clair pour rien ? Vous êtes français quoi ? Ah oui, oui, je suis français, oui, oui, ça. Hein ? Oui. Les gardes. Garde. Garde, garde, garde. Garde, garde. C'est pas garde manger. Les petits, petits boug là, en chemise bleue, dans les stations là, là. Je vais appeler des gardes, hein. Ouais, crois-moi. Ave sa. Kisannla pou apel gard ? To pou apel gard ? Kifer to pou apel gard ? Ki to problem ? C'est pas matou sa ? Eh, twa ki matou la. Get mwa bien. Non. Tir sa bann lizie golfis la, la. Korek. Get mwa bien. To apel gard, mo ras tou tigit seve ki lor to latet la. To konpran ? Eh, j'ai un peu, moi. E donk, inn ler pou ki to rant dan to ber. Korek ? Ton ? Hein ? Wi, ton. Ale, ale, to ankor la mem ? Degaze. Met savon likid anba to lipie, sa ye, ale. Bel parl sa matou la. To ankor la mem, to koz tousel tou ? Mo pe soupire. Ale, Nadim, il est où ? Fais vite ! Punaise, ayo, Eric arrive. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Ça va ? Ah, oui, ça va aller. C'est correct. T'es sûr ? Ouais, ouais, oui, mais on peut y aller ? Tu veux pas attendre un peu avant qu'on parte ? Non, pourquoi ? Tu es sûr ? Ça va ? Oui, ça va, c'est vite fait. Mais tu as pris quoi pour le petit déjeuner ? Ce que j'ai l'habitude de prendre. Ayo, t'inquiète pas, c'est correct. T'es sûr ? Ah ouais, moi je dis c'est correct, on peut. Attends, attends, attends. Attends, attends, non, non, j'ai rien. Oh, non. Tu as pris tout ce temps-là ? Tu as vu tous ces clés qu'il fallait faire là ? Oui, mais quand même, Nadim. Mission accomplie. Accomplie. Ok, allez. Allez. Va-t'en, il revient, allez, il va revenir. Allez, allez. Oh my God. Oh my God. Ouh. Ouh. Tu te sens toujours pas trop, trop bien ? Aïe, aïe, je sais pas ce qui arrive, franchement, c'est peut-être le gâteau que j'ai mangé, non ? Mon gâteau ? Non, enfin, pourquoi ? Non, moi-même, j'ai mangé mon gâteau. Ah, je sais pas, mais en tout cas, il faudra qu'on revoie notre road trip, hein. Non, ayo. Et... Ah! Aïe, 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 désolé, désolé, désolé. Mais attends, le tissu! Ale, ale. Come on, Manu. Ouais. Bon, refer. Bloke la, bloke la. Ouais, super. Ouais. Ay, to pankor get match Man U, ankor 0-0, ta gaspiyaz sa, lekip la. Dan lakaz, dan lakaz, to met kagoul aster? Ouais, alor. Non, me kifer? Edwin, to pa reflesi, twa. Mwa, mo reflesi. Kouma nou plan inn fonksione. Anfin, mo plan inn fonksione. Ouais. Be, sa ve dir ki mo ena enn sans rekiper Sofia. You understand? Ouais. E, me, to konpran, mo pa kapav pran risk ki kikenn trouv mwa pe manz. Ouais. Donk, atansion, Eric inn met enn kamera par la. Alor, la, se zero risk. Prevention is better than cure. Ouais, be, to pa sipoze koumans enn rezim la, twa? Wi. Me selman, to konpran, mo fer mwa enn ti plezir avan mo koumans mo rezim. To konpran? Ti de apel sa, non? Ouais. Bon, ben, to lekip la, sa, mama. Pa per twa, zo, me to ti kata. Ah, check sa. Check mo Instagram. Ki ena to Instagram? Bah, Natou et moi, on va sur l'île aux Bénitiers pendant 3 jours non-stop. Hein, 3 jours? Ouais, et on va aller faire la fête. Top de malade. 3 jours non-stop? Ouais. Me to pou squat laba mem pandan 3 zour, alor? Eh, ay, non, pa. Rate. Ouais. Manz to burger. E Ah, Monsieur Labraguette. Vous pouvez m'appeler Kenny. Kenny, ah oui, allez, fais. Oui, Kenny, ça va? Correct? Ça va, mais j'ai un petit service à vous demander. Petit service? Oui. Oui, oui, pena problem, pena problem. Ou kapav kont lor mwa, ninport ki zafer ou kapav kont lor mwa. Mais je ne peux pas compter sur vous. Vous n'êtes pas calculatrice, vous. Vous savez, oui, j'ai un petit problème ce matin. Ah bon? Ki arive? Je viens avoir, mon télévision est fait casser là. Aïe, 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 aïe. Ben, ma copine et moi, oui, je me suis demandé si je pouvais... Ah, oui, bien sûr, Kenny. Pena problem, pena problem. Ok. Ou kapav vini. Ninport kan ou anvi, ou kapav vini. Taler mem, ou si ou anvi, ou kapav vini. Ah, mais c'est bien. Oui, oui, oui. C'est bien ça. Pa pou ena personn, pou ena, zis mo selman pou la. Ah, mais taler, je vinn. Oui, oui, taler ou kapav vini. Ok. Oui, pena problem. Merci. Oui, ale, korek. Ale, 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 Kenny. Chérie, oui, je vais te mettre une santé. Ah, oui, bien sûr. Tu veux? Oui, oui, mets, mets, mets. Ah, oui. Ah. Allez, allez. Ouah! Ouah! Vwala les filles. Bak sur l'île. Je suis dans ta vie. Je suis dans tes bras. Alexandra, Alexandrie. Alexandra, l'amour danse avec la nuit. Je suis d'appétit. Je suis Bakakuda. Monsieur le Président, pardon, excusez-moi. Désirez-vous un petit samoussa, un petit akiel? Samoussa? Oui. Samoussa? Samoussa, ok. Madame? Ah, moi, je veux un gâteau de piment. Ah, c'est joli. Samoussa, samoussa. Ah, c'est gros, samoussa. Oui, c'est un bon samoussa, monsieur le président. Merci, merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup de m'avoir accueilli, c'est vous? Ah, mais oui, chez moi, c'est chez vous, voilà. Chez moi, c'est Enfin, ou kote ou osi, ouais. An pasan. Oui? La, pou port pa de Mimi? Ah non, mo Mimi, non, linn kase, malerezman. Kase? Ouais, mais bon. Ah ben, il y avait une chatte par là, là. Miaou! Ah oui, mo konpran. Mimi, chat, oui. Sinon, ah, oui, oui. Les rats aussi, vous pouvez. Oui, vous avez beaucoup d'humour, monsieur le président. Ah, beaucoup d'humour. Oui, oui. Dites-moi, désirez-vous quelque chose d'autre? Désirez quelque chose de faire gazak, sa? Oui, non, ouais. Poulet croustillant, calamar croustillant, poulet au miel. Kalamar croustillant. Calamar croustillant? Kalamar croustillant. Oui, kalamer, s'il vous plaît. Kalamer, kalamer, kalamer. Très bien. Oui. Excusez-moi, bon, il fait un peu chaud aujourd'hui. Oui, parce que... Ah, pa aircon, c'est vous? Non, c'est cassé, aircon, malheureusement, vous voyez. C'est cassé, aircon cassé, comme aircon cassé, c'est vous? Oui, oui, ah, pas arrangé. Ok. Allez, mais je reviens, monsieur le président. Oui, oui, vous devez revenir, ouais. La barracuda! D'appétit! Alexandra! Alexandrie! Hey, chérie! Oui. Pourquoi t'as bien beaucoup de trous comme ça? Ah! Tu es misère, quoi? Non, justement, il fait chaud ici, il n'y a pas de clim. C'est Robert Cohn. Ah, Robert, Robert, Robert. Monsieur le président, voilà votre calamar croustillant. Calamar croustillant. Calamar croustillant, pardon, excusez-moi. Non, vous? Ah, c'est bon, c'est bien. What the hell, Daddy? Nadim? And you, voleur mari? Mavi, qu'est-ce que tu fais là? Eh, tu cocanes mari, toi, non? Non? Oui, non, oui, enn gran voler mari sa. Non. E twa, Nadim, to pe otoriz tou sa la? Eh, ma fille. Kouma to kapav amenn sa fam la isi, pa?